Selamat lemai sereta beri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Grace Prince Chua. Batang Berita, Gerempung Pengarang Berita Sarawak FSJA udah ngatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ba opis di Wisma Bapa Malaysia Kuching sehari tu tadi. Penemuai basa ti diulu ke Presiden FSJA Andy Jong Wan Jun nya ngembuan tuju minta Premier Sarawak menjadi ke pengerami anugerah kewartawanan Kenyalang KJA 2022 ke diatur kena 9 Disember 2022 di Miri. Maya penemuai basanya, Premier Sarawak bisik nyuak ke cek RM100,000 hari Perintah Sarawak dikena nyawa belanja pengeraminya ila. Kelimpah harinya, Shell Petronas ngau Sarawak Energy Berhad SEB kemegak bisik datai mainyak nyuak ke pemberi belak RM50,000 ngagai FSJA. Berita nangkan ketuk, BC 60 ikut induk darah ari serata dunia dekat datai ke Pasar Lunduk kena 17 November tu bak Pekit Ratu Cantik Pelancongan Antarabangsa ke-25. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah Madah Pekit Bertikas Antarabangsa tau bendar nyungkak kagi tikas dagang temuai di negeri tu. Kok ia ari pekitnya mega orang menua bukai dekat nemu lebih agi pemanah menua Lunduk. Apabila mereka datang ke Pekan Lunduk, gambar diambil instant gambar ya, video diambil instant terus balik ke negara mereka sendiri. Begitu cantik Pekan Lunduk, begitu cantik Sarawak tu ha, yang terdapat di Kepulauan Borneo. Dan yang akan dapat untung daripada promosi itu adalah Sarawak, adalah Malaysia, adalah Lunduk. Karena saya percaya apabila berlaku temasya ataupun event seperti itu, ia akan dapat menarik ramai orang untuk datang. Ia berjakut bunyinya berjadi ke International Friendship Pathway di Town Square Lunduk kena hari 3 tu tadi. Ia berjakut bunyinya maya berjadi ke International Friendship Pathway di Town Square Lunduk kena hari 3 tu tadi. Datuk Sri Abdul Karim Kemegak Menteri Raban Nembiak Lumbak Ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak Madah yang ngari ke Opis Menteri ia berasai temegah hati ngau pengawak ke digagak IAS Groupnya ke dikena nyentuh ke pemujur program antarabangsa diatur di Lunduk. Mainnya sempekat pemereti ati antara Kaunsil Pelilih Lunduk ngau IAS Group berkaul International Friendship Pathway desain Chairman IAS Group Esther Lau Lipoh ngau Sekretari Kaunsil Pelilih Lunduk Nur Ashikin Ibrahim. Bak berita nangkan ketuk. Pemutus ngena jaku Inggeris bak pengawak perintah nyadi Siti Ari pengawak ke tau nyungkak ke pemanah berjaku lebih agi bak renggat antarabangsa. Sapit Menteri bak Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 Enggau Kaul Negeri Perintah Besai Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali madaka pemutusnya ukai mandaka Perintah Sarawak hendak ngira jaku menua tumpung. Inilah hala tuju dan direction kepimpinan negeri Sarawak. Ya, bukannya kita menidakkan kepentingan bahasa Malaysia kita. Dan ini penting untuk kita sampaikan di sini. Ya. Sebagai contoh, dalam pembangunan ekonomi digital, sudah tentunya kita memerlukan kerjasama negara-negara luar, negara-negara yang bukan berbahasa Inggeris untuk kita terus dapat mengadakan kolaborasi dan kerjasama. Yang ada bunyinya bab pengerami berjadi ke wacana 45 tahun Dewan Bahasa dan Pustaka DBP Pampang Sarawak Berserimbai Karnival Intelek 2022 di Kuching sehari itu tadi. Bekau pengerami penumbuh DBP ke-45 tahunnya, Kod Datuk Sharifah Hasidah, Dewan Bahasa dan Pustaka Pampang Sarawak, mujur ngatur macam program sastra jakuk seni engkau main asal sepemanjai 45 tahun tu di negeri tu. Ini termasuklah melaksanakan pelbagai kegiatan untuk memperluaskan serta mempertingkatkan penguasaan bahasa kebangsaan di negeri Sarawak serta melaksanakan pelbagai kegiatan kesusasteraan yang membantu ke arah pembinaan bakat penulisan, memupuk minat dan penghayatan sastra kebangsaan di Sarawak serta memperbanyakkan hasil dan bahan penyelidikan untuk diterbitkan. Berita di Bekenu Miri. Belajar ke penemu bekuntau tau bendar mai bala nembiak maya hari tu nyeliah diri ari ngerja ulah kena menuku. Kaban Parlimen Sibuti Lukanisman Awang Sauni madah ukai seminatnya pengerindu belajar kuntau Iban bela nyadi ke cara nembiak rebak baru nyaga serta ngetan ke main lama Iban nya ari ke majak punas. Dan juga selain daripada ya, saya tadi melihat ada bisi anak-anak kita tadi kuntau. Ialah cara salah satu cara beriadah yang baik. Kita tidak ingin melahirkan generasi anak-anak Dayak kita yang terlibat dengan masalah dadah, terlibat dengan jenayah-jenayah. Ia berjakuk menyenyak bak pengerami ngiling tikai zon sayah ke diatur bak balai mensia mayuh rumah mentali sayah kena hari 3 tu tadi. Bak pengeraminya Lukanisman bisik ngukup ke geran RM60,000 ngagai 20 biro Raban Induk Pelilih Sayah ngau RM10,000 diberi ngagai Komiti Pemansang Zon Sayah. Pengerami sarinya diricah ngau macam bengkah program baka Pekit Tuak Gawai, Pekit Kumang ngau Keling Kelimpah program pemerindang Panggau Ari Artis Iban. Sama belak datang ngericah pengeraminya ianya Direktur Unit Komunikasi ngau Pemadah Sarawak Ukas Samad Junai, Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak Syarkawi Suhaili, Pegawai Tadbir Tik Ngari ke Pegawai Pelilih Subis James Jem Jolly, Tuai Gawai Ngiling Tikai Zon Sayeh 2022, Tuai Rumah Ayai Sawing engau Pengulu Nia Ilik, Pengulu Ipat Bakar. Bak pengerami yang begak Sapit Menteri Pemansang Raban Induk Ngau Nembiak Sarawak ke megak Kaban Kunsil Negeri Adun Bekenu Dato' Rozi Yunus bak jakuk ia belak ngarap ke semua main asal raban bangsa di negeri itu boleh diangkat ke serta dipandang ke baru. Kok ia adat ngau main asal suah ndak dikingat ketegal ubah dunia moden. Saya berterima kasih sangat dan saya sikit amat gagak hati pada belia-belia kita berkuntau. Dan ini merupakan satu penghidupan budaya. Selain daripada apa bertabuh, ngajat juga kuntau. Cari lagi apa lagi adat budaya kita yang dulu-dulu, tolong ajarkan kepada anak-anak baru kita, belia-belia kita. Dan kelebih kita itu terlalu moden, lupa adat diri empu. Sebab setiap bangsa, setiap kaum kehadirannya dengan kekuatannya adalah adat, budaya dan bahasa. Ia banyak belak ngukup ke RM3,000 ngagai semua JKKK. Bak Dun berkenu engkau RM20,000 ngagai Komiti Pemansang Zon Sayah kelimpah RM20,000 ngagai Komiti Pengerami Ngiling Tikai Zon Sayah. Mainnya begak Direktur UKAS Samad Junai bisik nyuak ke 100 bungkus pemerik kuih ngagai tuai rumah Ayai Sawing. Bak pekit kumang ke diatur bak pengeraminya, gelar kumang dimpu Sherry Bulin alai yang maik pulai prize mata duit RM300 ngau trofi. Penduduk nombor 2 dimpu Arabel Jingga lalu Rachel Lanisa Benson ngempu penduduk nombor 3. Seduai belak maik prize mata duit RM200 engau RM100 serta disempulang trofi. Bak pekit keling gelar keling dimpu Stanley Ngadan Nuruddin engau gelanyak yang maik pulai prize mata duit RM300 engau trofi. Penduduk nombor 2 dimpu Alex Dawud engau penduduk nombor 3 dimpu Andrea Deli Rani. Seduai maik pulai prize mata duit RM200 engau RM100 tip belak di sempulang trofi. Berita diteruskan ngau Sapit Menteri Bertanah Bertupik Moden ngau pemansang kandang menua Sarawak Martin Ben udah nyuak ke cek projek Miet Menua Pesisir MRP RM91,000 ngagai 13 penerima. Pengawak nyuak ke cek MRP renggat 2 tahun 2022 Kunsil Negeri Dun Kedupnya diatur bak palan servis Dun Kedup di Serian kena hari 3 tu tadi. Martin kemegak adun Kedup madah tuju geranyak diberi dikena nyau penerima ngadu ke program sida. Yang ngarap ke geranyak boleh pulai ke pemai ngagai semua. Berita di Matuk, projek ngagak jalai ari pasien ke Matuk 16 km pemanjai ke berbungkus 65 juta ringgit ngagak dekat di tender baru ketika kontraktor ke dulu endak mujur ngagak projek. Nerang ke perkara tu, Kaban Kunsil Negeri Adun Daro Safi Ahmad Madah pengawak ngagak baru projeknya dekat berkena ke pengelama 30 bulan hari dia tu. Mana projek ini keseluruhannya peruntukan yang teruskan melalui projek rakyat yang berhormat Premier adalah sebanyak 65 juta. Dan projek ini telah pun diserah tapak pada awal bulan Mac tahun 2020. Walaupun disebabkan pelaksanaan PKP, projek ini agak tergendala dan sekarang ini walaupun ianya telah dibuka, kita dapati bahawa ada masalah dari segi prestasi kontraktor yang melaksanakan. Dan sebab itulah saya membawa technical agency terutama JKR bersama kita pada hari ini untuk menjelaskan kepada penduduk di kawasan Pasin ini tentang status pelaksanaan projek ini. Dan kita tidak maklum bahawa projek ini mungkin akan melalui proses retender kerana kontraktor yang telah pun ditawarkan projek ini sebelum ini didapati tidak berupaya melaksanakan projek ini. Dan insyaAllah kita berharap supaya pelaksanaan projek ini akan dapat segera diteruskan dan seperti mana yang telah dimaklumkan tadi ialah pelaksanaan akan memakan masa 30 bulan daripada sekarang ini. Ia berjakuk menyenyak agai unit komunikasyen dengan Pemadah Sarawak UKAS sebab pengerami pemesai Begulai Ngau Rakyat Berserimbai Pengerami Ngiling Bidai 2022 Sungai Pasien Matuk kena hari 3 tu tadi. Bak perkara bukai, Safi Madah projek karan bak menuanyak ke berungkus 6.2 juta ringgit. Dia tok benar digagak lalu disarang tembuk September 2023. Dan projek yang kedua ialah yang telah pun diluluskan oleh kerajaan juga adalah projek bekalan elektrik luar bandar. Di mana kawasan ini telah pun diluluskan sebuah projek penyambungan elektrik luar bandar ke kawasan Pasin ini di mana keseluruhannya bukan saja untuk memperpanjang malah kita harap juga projek ini juga melibatkan sekolah dan juga sebuah klinik di mana sejumlah 6.2 juta telah pun diluluskan dan projek ini telah pun diserah juga kepada kontraktor yang berkenaan dan cuma kita perlu buat penjelasan pelaksanaan kerana pelaksanaan projek ini dia mengikut jajaran ataupun alignment projek jalan sepanjang 11 km daripada di mana elektrik ini akan ditarik dimulakan daripada kampung Tian, Sekaan di Matu dan seterusnya disambung ke penempatan di rumah panjang di Nanga Pasin ini. Dan projek ini juga seperti dimaklumkan tadi ialah pelaksanaannya insyaAllah kalau semuanya berjalan dengan lancar ianya dijangka siap pada bulan September tahun hadapan. Kelimpah Arinyak Safi Madah, projek air bersih bak menuanyak megak udah dipasuk ke Bak Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12 RMK 12 tik dekat disambung Ari Jemuriang ngelawak matu nitiah ke jalai ke benung digagak dia tu. Bak pengeraminya ia bisik nyuak ke cek RM57,000 ngagai tujuh komiti pemansang engau pengelikun gentung pendiau JKKK Gerempuang Apa Indai engau pengajar PIBG engau gereja. Berita kepenudi lemah itu, program mengambil orang gawat ngau latih industri pemaduk besar di Borneo, Talent Recruitment and Career Exhibition Trace 2022 diatur baru kena 21 nyentuk 22 Jun tu tadi. Trace 2022 ke sekali tu gagak ke 64 itik palan pemandang tik dikemujur ke Sarawak Energy Berhad, Press Metal Bintulu Sendirian Berhad, engau Sarawak Media Group SMG ke diserang mata 40 raban pengaji, engau 5,000 ikut mensia mayu datang huluk programnya. Chairman Raban Direktor Universiti Malaysia Sarawak, Unimas Tan Sri Datuk Sri Panglima Sulong Matjerai Madah, programnya sebagai area pengawal universiti nyaup nembiak nemu bagi pemansang kerja kelimpah nyikap sidak ngau penemu, industri serta komuniti global tik majak nambah. Program ini sangat bermakna kerana ia membantu pencari-pencari kerja termasuk graduan universiti, politeknik, college, community dan lepasan sekolah menengah khasnya yang berada di negeri Sarawak untuk bertemu dengan para majikan di satu platform penjodohan kerja. Ini bukan jodoh kahwin ni. Jodoh matching platform, job matching platform serta secara bersemuka. Saya percaya melalui penganjuran program sebegini dengan lebih kerap akan dapat membantu pencari-pencari kerja untuk merebut peluang-peluang pekerjaan yang ditawarkan oleh semua majikan yang mengambil bahagian dalam program ini. Ia berjakut menyenyak maya pengerami berjadi ke Unimas Talent Recruitment and Career Exhibition Trace 2022 di Data Putra Unimas kena hari 3 tu tadi. Yang ada program pemandang kerjanya tak benar berkongsi ke penerang pengawal enggau pengawak puang nitiah ke pelajar enggau penglandia tik di Kembuan. Tuhan kerja dan ceramah kerjaya boleh mengurangkan kadar pengangguran belia di Malaysia, khasnya di kalangan siswazah universiti dan institusi pengajian tinggi. Kita harus sedar bahawa tenaga kerja lebih banyak terdiri daripada mereka yang mempunyai pencapaian pendidikan yang lebih rendah. Manakala bilangan pekerjaan terutama untuk peringkat ijazah adalah sangat terhad. Ditambah keadaan di mana maklumat mengenai pekerjaan-pekerjaan ini tidak disebar dengan seluasnya. Oleh itu, perlu adanya program seperti ini sebagai tambahan kepada portal-portal atas talian sedia ada untuk menghasilkan exponential kepada aktiviti penjodohan pekerjaan dalam pasaran buruh negara. Kepenudi Trace diatur pada tahun 2019 subak mujur mata lebih 15,000 ikut mensia mayuh tik nyediakan lebih 1,000 itik kerja puang ngau latih industri. Nakak tu dulu edisi Malam Gulang aku Grace Prince Yana Chua. Berita kesilik agi tau dipedak nengah semua laman media UKAS yang kau bak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.